San Nicolas awo ta konta ku un huisartsenpost. Nos ta kombersá ku señor Joel Reinhard, direktor di IMSA, ku ta konta nos mas riba e bentaha pa lokual ta salud médiko pa riba di brug. Esaki ta un logro hopi grandi. Awe nos a habri ofishalmente e huisartsenpost na IMSA na San Nicolas. Huisartsenpost ta un extra kuido duna dor di e dòkternan di kas. Nan ta duna extra oranan despues di normal trabou i den weekend i den dianan di fiesta. Esei ta pa hasi e eerste lijn mas aksesibel pa e pashèntnan. E ta pa mehorá e kuido. Hopi hende ku tin un problema no por yega na nan dòkter di kas durante dianan pasobra nan ta traha òf nan no ta haya liber òf yu ta malu, pero tin hopi bon rason paskiko nan no por bin. Anto nan tur ta akudí na un SEH. Nan no ta eigentlik kandidato pa esei. Nan ta asina malu pa bai un spoedeisende hulp. I juist esaki ta un tremendo alivio pa e spoedeisende hulp i pa e pashèntnan. E huisartsenpost ta habrí for di djaluna pa djabièrnè di seis pa dies, komo tambe djasabra, djadumingo i dianan di fiesta di nuebe or pa un or i di seis or pa dies or. Nan ta haña kuido manera mester ta na lugá ku mester ta. E ta un koperashon entre algun identidat? Sí, esaki ta un koperashon entre IMSA, nos ta e dunador di e espasio i nos ta yuda nan den varios sistemanan di IT etcetera, pero nan ta duna e kuido. E dòkternan di kas ku nan dòktersasistent, nan ta esun ku ta duna e kuido. Nos no ta responsabel pa e kuido ku nan ta ofresé, pero pasei nos a pone nan hopi serka di nos spoedeisende hulp pa si tin un problema agudo ku meresé di mas kuido mas avansá, nan ta djis dies meter for di e spoedeisende hulp i nan ta drenta di patras i mes ora nan por yuda tambe. Dus esei ta e kolaborashon. Eigentlik nos a besprek af den e zorgakkoord ku nos ta bai versterk e eerste lijn. Esaki ta un forma di duna mas apoyo na e eerste lijn. For di Insam na San Nicolas, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia.